Witam serdecznie z Ameryki. Dzisiaj Wam pokażę, jak wynająć samochód w Stanach. Na tą chwilę zamówiłem Ubera. Hello! Marcin, yes! To Chrysler America. 2233 East 20. No, tutaj kolega mi pozwolił filmować. Mogę też, jest kabelek też do ładowania telefonu. I już Wam mówię, co tu się dzisiaj będzie działo, bo wczoraj wylądowaliśmy, wzięliśmy sobie taksówkę z lotniska i niedaleko właśnie motel, a dzisiaj rano, tak żeby już nauczony jakby błędami wcześniejszymi, nie brałem od razu samochodu, dopiero samochód dzisiaj. Jedziemy na miejsce odbioru, dlatego że nie wybrałem miejsca odbioru tutaj hotelu, dlatego że jutro chcę oddać auto w miejscu, gdzie będę wynajmował kampera i od razu się przepakować do kampera, a dzisiaj jeszcze jedziemy na zlot motocyklowy, na taki motobazar, więc wszystko ogarnięte. Później Wam pokażę aplikację, ile coś takiego kosztuje i co i jak ogarnąć właśnie, jak się wybieracie do Stanów, bo można to wszystko sobie zaplanować jakby siedząc w domu i wszystko w aplikacjach, także dam Wam też linki do tych aplikacji, do taksówek i do inne takie ważne rzeczy, które się przydają właśnie, jeżeli się zastanawiacie, jak tutaj zaplanować tą wycieczkę do Stanów. Wow, słuchajcie, dojechałem rewelacyjnie szybko. Jestem tu przy centrum RV, czyli tu, gdzie będziemy kampera odbierać. Ale dzisiaj nie to jest tematem, to w następnych filmach Was interesuje temat kamperowy, jak właśnie ogarnąć, bo mam dla Was sporo tipów. Sam jestem ciekawy, co tutaj będzie się działo, jak będę go odbierał już jutro w zasadzie. A dzisiaj odbieram tutaj auto i też nie, bo mógłbym wynająć auto tak, żeby przyjechało mi pod motel i jutro zdać motelem i przyjechać tutaj taksówką, ale my dzisiaj zmieniamy miejsce zamieszkania, zmieniamy motel, więc wygodniej mi było po prostu tutaj dojechać niż jechać, nie wiem, jakąś komunikacją, bo tutaj z komunikacją miejską jest problem, by to dłużej zajęło, a szczególnie, że jestem z trójką małych dzieci i z żoną, więc to by trochę na pewno trwało, a tak, to jest Uber, czy tutaj są różne inne aplikacje. Ja Wam też dam kod na dole, jeżeli nie korzystacie z Ubera, to będziecie mieli na 2 przejazdy zniżkę po $10, jeżeli wykorzystacie ten kupon. Ja też będę miał tam jakąś zniżkę, więc takie win-win, jak to mówią. Dam Wam też na internet, bo to jest też ważne, żeby mieć po przylocie tutaj kartę eSIM. To też jest aplikacja i tam też, jeżeli sobie pierwszy taki podstawowy pakiet kosztuje chyba $4,5 i można sobie już to uruchomić w Polsce, zainstalować kartę, a kod będziecie mieli na $3, więc za $1,5 macie internet do korzystania i już nie ma strachu. A tutaj chyba jedzie już nasze auto. Ja sobie zamówiłem Mazdę i akuratnie tutaj ta Mazda była właśnie w niedalekiej odległości od tej dzielnicy, czy od tego miasta Los Angeles, czyli Carson, tutaj przy Chrysler America. I słuchajcie, na 2 dni $178 mnie coś takiego kosztowało, już z ubezpieczeniem. Aplikacja jest fajna, jeżeli nie znacie tej aplikacji, to Wam polecam. Zaraz zobaczymy sobie tutaj. Tak to wygląda. Nazywa się Turo, link Wam też dam do opisu. Wpisujemy sobie, jakie chcemy auto, w jakim mieście. To działa troszeczkę jak Booking, że wynajmujemy od prywatnych właścicieli, ale też jest dużo firm, które mają po ileś tam samochodów i po prostu wynajmują. Nie ma się co martwić, bo tam pisaliście mi. Ja już jakby trzy wyprawy i zawsze wynajmowałem tutaj przez Turo i nigdy nie było problemów. Są 3 opcje ubezpieczenia, jest takie podstawowe. 2 razy miałem to podstawowe, raz wziąłem sobie takie większe dla bezpieczeństwa. Ale to już sobie sami decydujecie. Trzeba najlepiej sobie przeklikać, bo tam nie od razu ta cena wychodzi, więc sobie klikacie, nie trzeba jakby potwierdzić, tylko sobie tam wylicza Wam, to wszystko pokazuje, opisane jest ubezpieczenie, właśnie te różne 3 poziomy, to już sobie sami jakby ustalacie. Ale fajna sprawa, w aplikacji też dodajecie zdjęcie swojego prawa jazdy, zdjęcie ze sobą i tam jest czat już z właścicielem, umawiacie się, gdzie podjechać. Jest też taka opcja darmowej rezygnacji, czyli bo podczas zamawiania nie można napisać do właściciela, ale jeżeli tam jest opcja darmowej anulacji, tak, albo Wam po prostu zwracają pieniądze na konto i później możecie kolejną opłacić
kolejną rezerwację i wtedy już piszecie z właścicielem, na przykład, czy nie wiem, czy ma foteliki, czy podjedzie w dane miejsce, czy nie podjedzie, bo zazwyczaj jest tak, że jest po prostu podjazd i zwrot w tym samym miejscu. Dodatkowo też to kosztuje około 60 do $100, to też trzeba patrzeć. Jest też opcja podwiezienia na lotnisko samochodu i my za pierwszym razem tak sobie zrobiliśmy, że właśnie nie braliśmy Ubera, tylko samochód i od razu samochodem gdzieś tam. Ale przylatując do Stanów, pamiętajmy, że tu jest 9 godzin różnicy, jesteśmy wymęczeni, często jakieś przesiadki. Nie da rady się zaplanować, więc od razu Wam mówię, że tego pierwszego dnia sobie po prostu motel, najlepiej właśnie Uber do motelu i na następny dzień sobie umówić jakoś z samego rana, bo się pewnie obudzicie już w nocy bo tu jest czas cofany do tyłu i sobie na spokojnie wynająć to auto, zjeść śniadanie i lecieć w drogę i tam planować kolejne rzeczy. Dobra, jest nasza Mazda CX-3. No i dosłownie 2 sekundy kolega w klapeczkach podszedł, zostawił samochód. Tutaj sobie check-in możemy zrobić, ale pewnie już są zrobione zdjęcia, ale robimy swoje fotki, take photos. Jest po kolei właśnie są zdjęcia jak tam robić, tak? Czyli robimy przód, robimy bok i to się wszystko dodaje w aplikacji i zazwyczaj ten, który wynajmuje, też to dodaje i na początku ja się też stresowałem właśnie, nie? Czy co z tymi zdjęciami, nie wiem, bo coś nie wiem, coś będzie zarysowane, coś tam będzie się działo, ale tutaj no, to jakieś takie rzeczy, które są na przykład uszkodzone, to warto zrobić zdjęcia, żeby później ewentualnie nie było jakichś tam problemów. Ale mówię, no jak do tej pory nic nigdy nie zdziało się. No tutaj nam jeszcze raz jakby pokazuje aplikacja, na to zwrócić uwagę, jak zrobić zdjęcia. A no to już zrobiliśmy to, co jest. Aha, tutaj zrobić środki w razie czego. Ale to przy używanym aucie tutaj myślę, że nie. Naprawdę Amerykanie. Aha. Czyli lepiej zrobić. Dobra, to dodamy kilka fotek. Take photos. Jeszcze raz zrobimy tutaj. O. Hop. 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 Najlepiej jakieś takie rzeczy, które nie wiem co tu można zrobić. Dobra, i co dalej? Kontynuujemy. Zapisujemy. Mamy tak, nie palimy, bo jak będzie palenie to $150. Mamy 400 mil. Tutaj moje prawo jazdy już wysłałem. Auto ma być czyste, bo też $150. I trzeba zwrócić pełny zbiornik. Jest ok. Tutaj mamy właśnie wiadomości. Tutaj mamy informacje o samochodzie. Tutaj są nasze zdjęcia, które dodaliśmy. Mamy, że $179 to kosztowało. Jakie auto, tablice rejestracyjne. No i wszystko jest. Zwracamy zatankowane, to już mówiłem. I tutaj kolega powiedział, że on nie musi być na miejscu, wystarczy po prostu, żebym zostawił kluczyki w samochodzie i zostawił auto, zrobił zdjęcia i będzie. Czekajcie, jak tutaj teraz ściszyć. O, dobra. Skrzynia co? Skrzynia automatyczna. Bardzo wygodna sprawa. Cofamy, zapinamy pasy i jedziemy po rodzinkę i to by było chyba na tyle z wynajmu. Fajne są zasady ruchu. O, mamy tutaj zasadę na przykład nie ma tutaj dróg równoległych, tylko mamy 4 razy stop. Dla mnie to jest rewelacyjna sprawa, bo z każdej strony nie ma tak, że ktoś ma pierwszeństwo i leci, a ty się musisz zatrzymać. Tutaj wszyscy się muszą zatrzymać i jedzie po prostu pierwsza osoba, która się zatrzymała, podjechała i także to jest fajne. I tak samo światła są po drugiej stronie skrzyżowania. I to też jest
dobry temat. No i dobra, jutro tutaj odwiedzimy Cruise America i będziemy wynajmować kampera. No i będzie oczywiście z tym też film. O Boże, jakie tutaj są teraz proste. Wpisałem Genewa Motel, to jest nasz motel. Robimy start i mamy 18 minut, 15 mil do celu. Jedynie co, to nie wziąłem sobie tutaj trzymania do telefonu i to jest jedyny minus, ale i do ładowania też, nie? Bo warto pamiętać, żeby mieć naładowany telefon, żeby się nie okazało, że właśnie gdzieś nam się po drodze rozładuje. I tutaj mamy znak right line must turn right, czyli prawy pas musi skręcać w prawo. Dużo jest właśnie takich znaków tutaj opisowych, co jest bardzo fajną sprawą, powiem wam. I też taka rzecz, że też nie ma sensu zabierać bardzo dużo rzeczy ze sobą. My jeździmy zazwyczaj z bagażem podręcznym, chociaż pierwszy raz żeśmy zabrali 2 walizki, no ale to nie mieliśmy pojęcia, że jest coś takiego jak Walmart na przykład, gdzie można wszystko sobie kupić i fajnie przywieźć właśnie jakieś sobie nowe rzeczy tutaj z Ameryki, bo jest tanio i jest fajnie i no wiadomo, no może nie wszystko jest tanie, ale są rzeczy inne niż po prostu u nas. I jak na przykład nie weźmiecie też, nie wiem, jakiegoś właśnie tutaj tego holderu trzymania na telefon, to też to można sobie kupić, czy przewody, no ale takie coś jak przejściówka amerykańska jest inna niż angielska, o tym warto pamiętać, więc przejściówka na pewno, żeby właśnie przyjechać gdzieś sobie podładować telefon, to też jest ważne. Fajnie jest też tutaj w ogóle ten ruch, jakie są auta, ciężarówki. I dosyć fajnie się, powiem wam, jeździ, bo te wszystkie zjazdy są bardzo dobrze oznaczone i ciężko się tutaj naprawdę pomylić. Co do prawa jazdy, wystarczy nam prawo jazdy polskie, ważne, żeby było. I ja mam wyrobione też to międzynarodowe dla, powiedzmy, bezpieczeństwa, ale jeszcze nigdy nikt mnie nie pytał się o to międzynarodowe. To międzynarodowe wygląda trochę tak komunistycznie, bo to jest taka książeczka po prostu. I jak mam takie z czasów PRL-u takie międzynarodowe, to praktycznie nic się nie zmieniło. Dalej wygląda tak samo. Ale nikt tutaj tego nie sprawdza. Dobrze jest mieć właśnie 21 lat do wynajmu. Tutaj można też wtóro dodać sobie bezpłatnie drugiego kierowcę i tak samo trzeba po prostu zrobić zdjęcia. Także wszystko się robi w aplikacji, nie ma żadnego biura, nie podpisujemy umowy. Wszystko jest jakby zatwierdzane aplikacją, potwierdzamy to swoją kartą kredytową, dodajemy zdjęcia i naprawdę bardzo to fajnie działa. Jedziemy drogą 405. Dla mnie to było niesamowite marzenie, żeby pojechać do Stanów i bardzo się cieszę, że właśnie pierwszy krok, ważne ESTE zrobić, trochę języka, ale to naprawdę tutaj język nie ma znaczenia, czy ma znaczenie, no bo trzeba znać, ale takie komunikacja się tutaj też dużo ludzi po prostu po hiszpańsku, no więc niektórzy nie znają też angielskiego albo podstawy, więc jest też taka wyrozumiałość do innych, tak? Czy bardziej jest ciekawość Amerykanów niż tak jak, nie wiem, u nas się patrzy, że ktoś inaczej wygląda, to już jest podejrzany, tylko tutaj oni są bardziej ciekawi, chcą zagadać, pogadać. Skąd przyjechaliśmy, co to za język i to tak fajna sprawa jest. Kolejna rzecz przy takich podróżach, no to jak wiadomo, podróże kształcą i można zobaczyć, że na przykład Los Angeles to jest taka wielka metropolia, nie wiem jak mamy u nas w mikroskali, tak, Trójmiasto, czy mamy ten okręg śląski, Katowice i cała reszta, to tu jest razy 50. Są po prostu autostrady, można jechać, nie wiem, pewnie kilka godzin, bo ja tutaj, no, można jechać spokojnie, nie wiem, z godzinę, z 2 i być cały czas w Los Angeles jadąc autostradą. Bo tu jest zlepek po prostu miast, to są tak jakby dzielnice, tak, mówi się wszystko Los Angeles, ale jest Inglewood, właśnie tu jest to Carson, 20 czy 30 minut drogi od naszego hotelu, więc warto sobie spojrzeć na mapę. Ja kupiłem sobie też taką dużą mapę Ameryki, w domu sobie wisi, ale dobrze jest też przed wyjazdem sobie postudiować, gdzie, co, jak, gdzie jest, zrobić sobie taką mapę na Google'ach interaktywną, pozaznaczać miejsca, które nas interesują. Czekajcie, my jedziemy 405 dalej. Tutaj jest zjazd 42. My zjeżdżamy, zobacz, jest zapisane 47 zjazd i te zjazdy są bardzo dobrze opisane.
te ciężarówki rewelacyjne jeżdżą. Będę się starał pokazywać jak najwięcej motoryzacji na filmach i na relacji i robić właśnie takie tematyczne filmy, ale też chciałbym Was prosić o subskrypcję, to wiadomo, o łapki, komentarze, ale też żebyście mi pisali, co byście chcieli na przykład się dowiedzieć, jaki odcinek, o czym zrobić. Póki jestem teraz w Stanach ponad 20 dni, więc jest ten czas. Filmy lecą praktycznie na bieżąco, więc jesteście z nami też na bieżąco na tym wyjeździe, więc myślę, że to fajnie, bo pierwszy raz jak robiłem filmy, to szło przez pół roku jeszcze po tym, jak już wróciliśmy, a teraz jak komentujecie to na żywo, to zawsze można jeszcze coś tam zrobić, coś właśnie, co Was interesuje, a na początku wiem, że jest dużo pytań i dużo jest takiego lęku, nie? Co tam, jak to będzie wyglądało, co tam się dzieje. O, to jakiś Jeep jeszcze fajny. A warto, marzenia są po to, żeby je spełniać, słuchajcie. Już niedługo zjazd i zobaczcie, tu mamy 7 pasów. 7 pasów, 2 będą na zjazd właśnie 47. To był zjazd 46, czyli możemy za chwilę już na prawy pas tutaj za tą ciężarówką, za tą cysterną, albo ją jeszcze wyprzedzimy i sfilmujemy, co to jest. Peterbilt, tak? Jak to się nazywa? Uwielbiam te ciężarówki. Też marzyłem tak o pracy kierowcy tira, czyli samochodu ciężarowego w Stanach. To byłby czad dopiero. No ale niestety albo stety, no mam jak życie mam, nie mogę już takich numerów, ale może kiedyś. No i już tutaj zjechaliśmy, o tam jakaś reklama dużego takiego Donuta. Skręcamy w prawo i zaraz będziemy. Naprawdę 8:20, o 8:00 miałem odbiór auta. To jest świetna sprawa. No i zobaczcie, tutaj też jest światło z tej strony, ale światła są po drugiej stronie, więc można podjechać sobie do krzyżówki i wszystko widzimy, co i jak, czy jest właśnie, nie wiem, czy się na przykład zaświeca pomarańczowe, to widzimy z daleka, że jest pomarańczowe i stajemy już i nie blokujemy, nawet tak jak tutaj jest znaczek, nie blokujemy skrzyżowania. O matko, te reklamy na tych drzwiach samochodów amerykańskich to jest coś, co po prostu uwielbiam. Nie wiem jak wy, ale motoryzacja amerykańska to jest po prostu czad. No i tutaj dojeżdżamy. Jest pasy, to jest przejście dla pieszych. Tam jakiś panopek sobie idzie wesoło, a światła mamy po drugiej stronie. No i już jesteśmy praktycznie pod naszym motelem. Tu jeszcze jakieś budki telefoniczne stare, znaczy już jeden aparat tylko został. Ciekawe, czy to jeszcze działa. O, jest nasz motel Genewa. Zajeżdżamy. Gdzieś sobie staniemy może tutaj. No i to by było na tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Właśnie się zastanawiałem, czy robić takie dzienne, cały dzień jak wygląda, czy robić właśnie jakieś takie różne tematyczne. Na pewno za chwilę będą odcinki z kamperem, jak tam to ogarniać, ale jestem właśnie ciekawy, jak wam by się to podobało i wszystkie linki macie na dole w opisie. Ja się z wami żegnam, zabieram rodzinę i jedziemy zaraz tutaj eksplorować Los Angeles. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, z tej strony Marcin. Słuchaj, od 15 lat organizuję największy zlot motocyklowy nad Bałtykiem, czyli Bike Week Łeba. W tym roku spotykamy się 14-17 sierpnia przy ulicy Turystycznej. Na 5 hektarach będzie pole namiotowe, będzie scena, gdzie będą koncerty, będą różne konkursy, będą prelekcje z youtuberami, z podróżnikami, także będzie ciekawie. Będą prezentacje też starych, zabytkowych motocykli, 3 parady, w tym jedna nocna,
No będzie się działo w tym roku, słońce ma być jak zwykle rewelacyjne. Bilety są już do kupienia na mojej stronie www.motozloty.com. No i serdecznie Cię zapraszam, mam nadzieję, że tam się spotkamy. Trzymajcie się. Nie ma nic lepszego. Słońce, plaże, wolność i uśmiechy każdego. Motocykliści wolni jak ptak. Czaszka Easy Rider to jest nasz znak. Konkursy, koncerty, radość bez końca. Przyjaciele wokół, miasto rana słońca. Muzyka nas jednoczy, każdy śpiewa razem. W łebie jesteśmy jednym pod niebem gwiazd bazem. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie, hej!